umugororotsi ushobora kumubona uyu munsi umenga ari hasi, ubona ibyo bitagenda, ubona mengo uwo ushobora no kuvuga icyo ushaka cyose kuri we, ariko igihe yamaze kunywana n'uyu mwami akamwizera by'ukuri, akaba muri iri jambo akaririmbura ku murango no mwijoro, haleluya, uje ubona ba cya gishitsi kigiriki kiratutuza agashami, akababi ukabona karasokorotse, bwacu ukabona hasokorotse kandi, bwacu ukabona hasokorotse kandi, bwacu ukabona hasokorotse kandi, hama ukabona kirashamitse, kiragundumutse, kibaye igiti gishamitse kigera hariya kure. Niko n'umugororotsi amera. Uyu munsi wo mubona asuzuguritse, wo mubona ari hasi, haleluya, akagenda duga buhoro buhoro, amen. Ibyo akora byose ngo bizogira ngo bizomugendera neza, ukabona atera imbere, ukabona yaguka, ukabona umugisha w'Imana umukurikirana, haleluya. Ariko umunyabyaha we, haleluya, ariko utubatse kuri Kristo uramwibwira, ugatanga ruti none uyu ni wa mukristo yataye ubwoko, uyu ni wa mukristo avugira Imana uyu munsi ari muri ibi. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko tuganira, reka tubanze dusenge. Mwami Imana, negerejwe no kuza imbere yawe muri iki gitondo ciza c'umugisha, umunsi mushu turemeye kugira ngo tunezerererwemo. Mwami Imana, tuje tugushimira kuko turi abana bawe, kuko turi abakunzi bawe, kuko turi inshuti zawe wagiriye neza, wadutoranije mu bihumbi n'ibihumbagiza by'abanyabyaha, uduha agakiza kawe ku buntu. None muvyeyi mwiza, turanezerewe, turahimbawe ko twagiriwe neza, ntaco twakoze kugira ngo dutabagwe, ariko n'ubuntu bwawe gusa Mana. None wemere muri kino gitondo ciza utwakirira amashimwe dudubiza mu mitima yacu, kuko nitwari kwikiza iyo utadukiza, nitwari gutabagwa iyo utadutabara. Rero Mwami Imana, uhimbazwe kandi ushimagizwe muri byose na hose, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise, amen, amen. Turacakomeza kuganira ku bahigwa abaribo. Uyu munsi turaraba umuhigwa ingene amera, haleluya, ingene amera, ingene Imana imubona, ingene naho yoca mu bimeze gute, ntatinya kuko arazi neza ko ashigikiwe, arazi neza ko Imana imupfumbase mu kiganja cayo, amen. Reka dusome muri Zaburi igice ca mbere, turasoma umurongo wa 4. Mwumve ngene umuntu arimbura ibyagendera mu byagezwe by'Uhoraho ingene ameze. Haravuga ku murongo wa 4 ngo ibibabi ngo umurongo wa 3 ngo azoba nk'igiti gitewe hafi y'imigezi y'amazi, cama igihe caco, ibibabi vyaco ntivyuma, ico azokora cose kizomugendera neza, amen. Mwumvise, umuntu atagendera mu nama z'ababi, umuntu aticara n'abacokoranye, umuntu arimbura ibyagezwe by'Uhoraho ku murango no mwijoro. Mwumvise ingene amera, ngo amera nk'igiti gitewe iruhande y'amazi, haleluya, ngo ibibabi vyacu ntivyuma. Kubera iki bituma? Kubera bishorera imizi muri ayo mazi, naho haba hari ubugaragwa bumeze gute, icyo giti ntigishobora kuma kuko kivoma muri ayo mazi, kivoma muri ubwo ruzi, haleluya. Rero n'umukristo by'ukuri arimbura ibyagezwe by'Uhoraho ku murango no mwijoro, nta kimutera ubwoba, ntatinya ibihuhuza, ntatinya ibigeragezo, haleluya, haleluya, ntabitinya. Kubera iki? Kuba abafise ivyagezwe by'Uhoraho bimuremesha, abafise isezerano ry'Uhoraho rimuremesha, ntagira ubwoba. Aravuga ati ahubwo anezerwa no kubibamwo, kuko avuga ati ibyo aribyo byose muri ibi hari icumwansi ariko aratinya, haleluya, hari icyo ariko aratinya, ati nawe akambara inkomeza akagwana urugamba kandi akarutsinda, haleluya. Ngo ameze nk'igiti, igiti gitewe iruhande y'umugezi w'amazi, ntigitinya ngo nuko hari iki, ntigitinya ngo nuko hari, kiravuga ngo je naho haba iki rimeze gute, ndazi ko nshinze mu kibanza. Rero n'umukristo yagize ibyagezwe ubuzima, haleluya, yagize ijambo ry'Imana ubuzima, ntatinya. Turabona nk'umuntu w'Imana Yobu
Yobu yaciye yari mu bugaragwa buteye ubwoba gushika naho abantu bamwe batanizera ko byabaye, ariko byarabaye. Igituma batanavyizera nuko babona bikomeye, bikomeye kandi nawe akaguma akomeye. Kubera yari yarashinze imizi muri Kristo. Haleluya. Yari yarashinze imizi, aravuga ngo jewe ntagishobora kunyiganyiza. Amen. Yobu ahura n'ibigeragezo bikomeye, abura abana biwe 10 umunsi umwe, amatungo yiwe amuvako, amagara amuvako, abagenzi bamuvako. Yobu asigara ari mu gahinga ka Nyaganande, ari wenyene n'umugore we yisigaye amubwira ngo umva tuka Imana wipfire. Amubwira ati wa mugore w'igipfapawe, ayo niyo majambo uri kuravuga. Ati mbega mu kiganza c'Imana tuhakura ibyiza gusa? Ati niyo hari bibi dukwiye kwama tuyishima. Aravuga ati jewe navuye mu nda ya mama ndi gusa, ati nzosubira mu nda y'isi ataco ntwaye, atariko izina ry'Uhoraho rishimagizwa. Haleluya. Ivyo bivuga umuntu agize iki? Yashinze imizi. Haleluya. Yashinze imizi. Utashinze imizi ntivyo ukunda. Utashinze imizi uhura n'akabazo gatoya ugata ubwoko. Utashinze imizi ahura n'ubukene, ntibimutera isoni ari umukristo kuja gusambana. Oya, ntibimutera isoni. Aravuga ati ndamuke ya migani y'ikirundi, mpemuke ndamuke. Utashinze imizi ntibigutera isoni kubona uyu munsi ubona amahera y'abandi ukayatora ukayita yawe. Ntibigutera isoni kubona uyu munsi ushobora kugira amakomplo y'ugushobora kugirira nabi mugenzi wawe kandi uri umukozi w'Imana. Ntibigutera isoni kuko ntiwashinze imizi muri Kristo. Haleluya. Ariko washinze imizi muri Kristo aravuga ngo uru rugamba si urwanje, uru rugamba ni ubw'Umwami wanje. Haleluya. N'ubwo wantumye n'ubwo wampagurukije, ntatinya ubugaragu. Paulo yashinze imizi muri Kristo, aravuga ngo jewe ngo gupfa ni inyungu. Haleluya. Ati gupfa ni inyungu kuko ndataha kwa data kuruhuka. Ati kubaho ni inyungu kuko nkomeza gukora igikorwa cyo wampamagaye, nkakomeza kwagura ubwami bw'Imana. We aravuga ati jewe gupfa ntavyo ntinya kuko hose ni inyungu kuri jewe. Kuko yari yarashinze imizi, yarazi neza uwakora, yarazi neza uwamutuye, yarazi neza. Haleluya. Natwe nk'abana b'Imana ijambo ry'Imana rikorera atubwira ngo dushinge imizi muri we. Haleluya. Haleluya. Dushinze imizi turamenya ko hari ibihe. Haleluya. Ntidusa n'ibihe. Nutusa n'igihe wamenye neza uwukurikira uwo ari we. Hari ibihe by'amageragezwa uravuga ati ibi bihe ahubwo niho nkwiye gukomera. Haleluya. Ngashikama neza noneho ngafungura bikwiye kugira ngo nambare imbaraga ashobore guhangana n'umwanzi. Haleluya. Haleluya. Paulo yari yaramenye. Natwe nk'abana b'Imana dukwiye kumenya neza uwo twizeye, uwo twegamiye, uwo ari we. Haleluya. Uwo ntaneshwe. Yavuze ngo byose narabihejeje, byose narabirangije. Bisigura ngo icyakunesha cyose yarakinesheje. Rero ni wawe ubakiye muri we, menya ngo nawe utegerezwa gutsinda nkuko nawe yatsinze. Haleluya. Haleluya. Ngo ibibabi byacu ntivyuma, ngo icazokora cyose kizomugendera neza. Mwumvise? Ushinze imizi, icazokora cyose kizomugendera neza kuko uwo yizeye yarakomeye usumba uri mwisi. Haleluya. Uwo yizeye arakomeye. Yobu niwe yavuze ngo igiti ngo yibagiciye hagasigara igishitsi. Abantu babona umengo byararangiye iby'ico giti. Babona umenga byararangiye, umenga cumye, umenga nta buzima. Haleluya. Ngo hari ikiyo cumbise amazi. Iyo cumbise amazi ngo kica gitangura gutoha. Bisigura ngo umugororotsi ushobora kumubona uyu munsi umenga ari hasi. Ubona ibyo bitagenda. Ubona mengo uwo ushobora no kuvuga icyo ushaka cyose kuri we. Ariko igihe yamaze kunywana n'uyu mwami akamwizera by'ukuri, akaba muri iri jambo akaririmbura ku murango no mwijoro. Haleluya. Uje ubona cya gishitsi kigiriki kiratutuza agashami akababi ukabona karasokorotse.
bwacu ukabona hasokorotsa kandi, bwacu ukabona hasokorotsa kandi, bwacu ukabona hasokorotsa kandi, hama ukabona kirashamitse kiragundumutse kibaye igiti gishamitse kigere hariya kure. Niko n'umugororotsi amera. Uyu munsi wo mubona asuzuguritse, wo mubona ari hasi, haleluya, akagenda duga buhoro buhoro, amen. Ivyo akora byose ngo bizogira uwo bizomugendera neza, ukabona atera imbere, ukabona yaguka, ukabona umugisha w'Imana umukurikirana, haleluya. Ariko umunyabyaha we siko bimera. Turaza kubibona. Rero ndakwifuriza muntu w'Imana kubakira kuri uyu mwami, haleluya. Ubakire kuri uyu mwami, ushinga imizi muri we. Ibihuhuse naho vyoza, haleluya. Ibihuhuse naho vyoza, ibigorana naho vyoza, ubuzi ngo ndashigikiwe, haleluya. Ubuzi ngo ndapfumbaswe n'umunyembaraga, nta kigutera ubwoba, kuko uba wubatse ku rutare. Ngo umuntu yubatse, ngo abantu bubatse inzu, ngo bubaka inzu, umwe ngo arayubaka, ayubaka ku musenyi nta fondation. Babona inzu ikayangana yayisize amaranga, akayidekora, ubo bazi no kudekora amazu neza. Ngo uwundi nawe ahera mu kuzima agira fondation ikomeye, agira fondation ikomeye, hanyuma ngo bose barazisiga amarangi. Ngo ariko igihe ibihuhusi bije, isegenye ikaza, ngo umwe imyanzu yubakwa ku musenyi, ngo bakajya babona yazo irafyoramye iratembagaye. Ariko ya yindi yubatswe kuri fondation ikomeye, ngo ibihuhusi bikaze, imiyaga ikaza, bakabona inzigo imihagaze, haleluya. Bisigura ngo umukristo vy'ukuri yubatse fondation yiwe kuri Kristo. Ibigeragezo birashobora kuza, ibihuhusi birashobora kuza, amajambo arashobora kukuza ko, inzara irashobora kukuza ko, ibyagura kabura ukagwaza umva, ariko ukaguma ushinze imizi, ukaguma ukayangana umwami Imana akaguma gusiga ku murango no mwijoro, haleluya. Abantu bagatangazwa niki n'ingendo uri mu bihuhusi ariko ntuse navyo, haleluya. Ariko utubatse kuri Kristo uramwibwira, ugatangara uti none uyu ni wa mu Kristo yataye ubwoko, uyu ni wa mu Kristo avugira Imana uyu munsi ari muri ibi. Rero umuntu w'Imana ndakwinginga ngo wubakire kuri uyu mugabo, haleluya, ntazokumara amazi. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza. Mana data rugira byose uri mwijuru, ndagushima kandi ndakuninahaza, watugiriye neza, waduhaye umwana wa Yesu Kristo kugira ngo umwubatse ko wese ntashobora gutemba kandi ntashobora kunyiganizwa n'ibihe. Yesu umugororotsi, ndaguhimbaza, uri umwami mwiza, uri umwami agira neza. Ni wewe buye rizima ryanswe n'abubatsi, ariko niryo rigumye imfuruka. Uwakubatse ko wese ntazokwigera maramara, uwakubatse ko wese ntazokwigera temba, kuko umupfumbase kandi wavuze ko uri kumwe natwe gushika ku mpera y'isi. None ndagushimiye nyaguhoraho ko wemeye gukomeza abana b'Imana bagakomerera muri wewe kandi bagashikirwa nawe muri byose. Urakoze, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Mugira umunsi mwiza, mwaraheze.